bumung wngkha Rakesh Debbarma, ani baba ni bumung Shyamsundar Debbarma, PS wngkha Melagor, hwnkhe chwng tongmani kamini bumung wngkha Mohanbuk, district wngkha Sipaijala. Ani babu 11 tarikh o train bai Bangalore o thangkha ta kaham kwrwngna. Nokni bo kaham kwrwng khe thango borok yong bai baksa, hwnkhe borok thangmani to thangkha kaham kwrwng khe, hwnkhe 11 tarikh o horo, hwnkhe 12 tarikh o kaham kwrwngno sarigo kokrok sawi mayok chai thukha ta chwng. Hwnkhe aboni pore khe borok horni 11 ta o call khai yong. Yong call khai sao je ano, "Nini babu tam jani wngkha, kobor kobor kok sao. Tam jani buni je chate haino kobor kobor wngwi tongo," hwnwi sata. Hwnkhe chwngbo wana laijak, nokni borok bo wana laijak, mwktwi rok kok laijak. Hwnkhe taini dino 13 tarik, 13 tarik o hwnkhe phungo, phungni 7ta o call khai sao, "Nini babu atomsa tamjani train ni bakhlai biyang jani thang paikha," hinwi. Hwnkhe chwngbo wanai tongkha tabuk je tam khaijaknai, chwngbo oro thangmaya 2 din ni lama. O train station ni bumung wngkha Rigupalam, o state ni bumung wngkha Visakhapatnam. Hwnkhe chwngbo ta wana laijak, twma khaijaknai khaijakya. Hwnkhe norokbo kisa chwngno chubadi, norok chuba khe chwngbo teisa sahajyo manai.